Escribir un libro no es bolsa. Preparado por rally Sí, non sabes tocar eso. Hombre, Moi interesante. Por que? Fixeche algunha pregunta? Le quería hacer una pregunta, pero no tuve tiempo. Ai, que querías preguntarlle? ¿Quién piensa que van a este Rally Ourense? Ai, podíamos ir a preguntarlle. Pois vamos, Sería interesante. Vamos, Vamos a ver se damos. É un reto, vai. Temos un reto. Quéresche facer unha pregunta que non tuvo tempo de facercha? Podo, facer cando queira. Ah, venga, va. Luis, quen crees que van a este Rally Ourense? Hai unha pregunta boa, pero normalmente non sei, pero pode ser que Sergio Vallejo, pero non lo sei, porque non soy moi bueno dando pronósticos, non me gusta moito dalos. E tu favorito? Non tengo favoritos, nunca me decanto por ningún, sempre soy prudente. Todos. Todos, para mí todos son. Porque non corro eu, eh? Senón... Bueno, chum! Eu non iba a dicir trato de arrancarlo, eh? No? Que ibas a dicir? Arrancando e punto. Sí. A ver, que vos pareceu a charla? Estupendo. Fala moito. Sí, pero tamén preguntaste, participaste. Sí. Aparte deste Eu participo, eu sempre participo porque me gusta moito falar con el. Pero dixeste, se vai nadar ao río, á piscina, e que tiña... Oira, temos piscina, temos río, non quería unha piscina. Xa temos piscina, temos río. A facer un retrato con el, non? Ahora vamos a facer un retrato con el. Eu e a miña muller tamén envidio aos meus fillos. Mira, solo unha última pregunta que podíamos, bueno, ter en conta. Eu queríame despedir. Non sei se tú lembras algún tramo de memoria, seguro que sí. Derecha rápido con punta hacia tierra, frenando mucho sal para izquierda buena menos. Claro, pero eu vou ao que conduzco. Como van os pilotos así ca cabeza, e tú vas... Izquierda galeta, poco tarde se cierra, para de derecha buena más, abrirse uno, zona rápida. Moitísimas gracias. A ti. Orense se llenó de.